السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله. Вай тховсара хьоахадергда ханаца хотталуш дола хӀама. Дала вайна даь дика, из теркал деш, из ха ца хилча, тховсара укхаза вӀашагӀкхета йиш яцар вай, ламаз де йиш яцар вай, дика Ӏамал хьае йиш яцар вай. Дала вайна даь дика да, Дала укх дунен чухьа ха яккха, укх дунен чухьа даха Дала вай аьттув балар. إن الوقت, ха, Дала вайна енна ха, أثمن ما في حياة الإنسان, адамий дийна хиларгахьа тӀехьа пайданегӀа дола, дикагӀа долаш долча хӀамах хӀама да Дала адамна енна йолаш йола ха. فهو عمره المقدر في هذه الدنيا, укх дунен чухь Дала боарам оттабаь, Веза-Воккха волча АллахӀо вайна Ӏоажала хьахоадаь йолаш йола ха, из ха Дала вайна елар, из вайна деш долча дикашта юкъе доккхагӀа дола дика да Дала. وإن كل دقيقة, хӀара укх дунен чухь йолаш йола минот, укх дунен чухь вай йоаккхаш йола, бӀарг цӀазам тохаш йола ха, تمر, дӀа а йодаш, تنقص من عمره, вай ханагӀа эшаш, вай ха эшаш йола болх ба, ха дӀаяхаро вайна енна йолаш йола Ӏоажал эшаю цо. قال الحسن البصري, йоах, ابن آدم, йоах цо, إنما أنت, хьо, أيام, денош да хьо, йоах. كلما ذهب يوم, ди дӀа массаза додача хана, ذهب بعضك, хьох цхьа дакъа дӀадодаш да хьона, йоах. Хьал цу Басарийчо овлияаш саг ва из, цо вай кхетаргдолаш мел хоза йоах из. ابن آدم إنما أنت, хьо, أيام, денош да хьо. Вайна масса ди деннад хац сага? 100 ди деннад, 1000 ди деннад, 10000 ди деннад. Хьо денош да хьона, йоах цо. كلما ذهب يوم, цхьацца ди дӀа массаза доалача хана, ذهب بعضك, хьох цхьа дакъа дӀадодаш да хьона, йоах. Сиха мо да-кх вай мархий бутт хьалаьца, амма бакъда шоллагӀа дола дакъа чухь да вай тховсара. Тховсара маьждига ешаш дакъа чухь да вай. وقد أقسم الله تعالى, лакха волча Дала, بالوقت, ханах дув биаб Дала, في عدة مواضع من كتابه الكريم, сий долаш долча Къуръан чухь Дала ха хьоахаяь дукхача метте дув биаб Дала. والفجر аьнна дув биа моттиг я, وليال عشر аьнна дув биа моттиг я, والليل إذا يغشى аьнна дув биа моттиг я, والنهار аьнна метте, والعصر, Ӏуйренах, бийсанах, дийнах, малхбуза ламазах, Дала уж ханаш хьоахаеш, дув буаш хьоахаяьй уж ханаш. Из ха Дала дув буаргбацар дезача хӀамах мара, из ха езавелга хьахайт цу балхано. والوقت, وأن الوقت, ха, نعمة عظيمة, доккха ниӀмат да из. امتن الله سبحانه علينا بها, цу ханаца вайна тӀа Дала гучадаьккха долаш дола доккха ниӀмат да Дала укх дунен чу даха вайна ха ялар. ТӀаккха моллагӀа Дала деш дикан хам бе безаш дий вай? Хам мишта бе беза вай цун? إن أفضل شكر لهذه النعمة, цун хам бера, цу Дала деш дикан хам бера, أن يستثمرها المرء, къонахчо шийна еннача ханах пайда баккха хьажа веза из. Хьайна енна ха йий, цох пайда баккха хьажа веза хьо. Хьал мархий бетта чухь укх ханах мел хоза пайда эц вай. Дийнахьа марха кхоаб вай. Бийсанна таравихьа ура латт вай. ТӀаккха къиямул-лайл ура латт вай. Марха дехк вай. Ӏуйра ламаза жамаӀатаца да вай. Делкъа ламаза жамаӀатаца да вай. Марха даста долх вай. Масса йолаш йола ха мархий бетта чухь пайда хьаэцаш я вай. ТӀаккха иззал Дала укх ханаца воашта дика дича, фу де деза вай? Цу даьча диканах воашта пайда хьаэца беза, укх мархий бетта эцаш мо кхыча хана чухь воашта пайда баккха хьажа деза вай воашта еннача ханах. قال, аӀрабичо йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна хаьттар цхьан Ӏарбечо: من خير الناس, наха юкъе дикагӀвар малагӀа ва, аьнна. ДикагӀвар малагӀа ва аьнна хаьттача, пайхамаро аьнна дош, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: من طال عمره, ший ха яьха а йолаш, дунен чу дукха ваха а вахаш, وحسن عمله, ший Ӏамал хоза йолаш вар, дика Ӏамал хьаеш вар, из нахах дикагӀвар из ва хьона, аьннад пайхамаро. ТӀаккха вай фу Ӏомаде деза? Воашта Ӏомаде деза, вай дезалашта Ӏомаде деза. Дикача наькъа тӀа дахар, Даьла духьа вахар. Вайх моллагӀа вола саг ва кийча. Даьла духьа вала кийча ва со, оал цо. Амма бакъда Даьла духьа вахавий из кийча? Дала хьарам даьча хӀамах лоралуш, Дала шийга яхар хьа а деш, Даьла духьа вахар, из ма дий доккха. Пайхамаро ма йоахий, صلى الله عليه وسلم, нахах дикагӀвар малагӀа ва аьлча, дукхагӀа ваьха а ваьха, дукхагӀа дика хӀама хьадаьр ва. Цу хӀаман тӀа вай дезал Ӏомабе беза. Наха пайдане хургболаш, наха накъабаргболаш, шоаш йоаккхаш йолча хана чухь дика хӀама хьа а дергдолаш, воашта а дезала вай хьалхадаха дезар из да. Адамна тӀехьа да-кх Дала воашта енна йолаш йола ха, цун боарам бовза беза вайна. ولا يضيع منه, цу Дала еннача ханахь хӀама зехьа доаде йиш яц вай. Низ ма кхоачча, низ ма кхоачча, لحظة, кхыметтел бӀарг цӀазан тохаш йола ха йоаца йиш ба ахь саго. في غير عمل مفيد, пайда боацаш долча балхагахьа Дала шийна енна ха йоаца йиш ба ахь. Нагахьа санна из ха йоаеш хуле, فيكون من المغبونين, Ӏехавенначарех хул из. Ӏехабеннача нахах хул из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Элчан хьадис да-кх ер: نعمتان, ши ниӀмат да хьона, مغبون فيهما, цу шин ниӀматагахьа дукхагӀбараш Ӏехабенна болаш. Дала адамна даь дикаш да, из ши дика адамо Ӏехаденна карардоалийташ. МалагӀа да? الصحة والفراغ. Могаш хилар да, хьо паргӀата волаш, ха йолаш хилар да. ДукхагӀа йола саг паргӀата волаш йола ха малагӀа я? Ший даьца-наьнаца я. Кхувш воагӀача хана мукъа ва из, деша мукъа ва из, дика хӀама Ӏомаде мукъа ва из. Къона волча хана могаш ва из, амма бакъда ха дӀайохийт цо Ӏом ца деш. Тахан вай деша дагӀаш дола бераш, вай школе дагӀе, институте дагӀе, кхыдола хьужаре дагӀаш дола бераш, из Дала шоашта енна йолаш йола ха дика хӀама хьа ца деш, цар дӀайохийте, кхоана Ӏехабеннача нахах хургба уж, шоашта тийша болх беш нахах хул уж. Иштта хьо могаш волча хана, зӀамсаг волча хана, дика хӀама хьаде аьттув болча хана, дика хӀама хьа ца деш, Ӏа ха дӀайохийте, тӀаккха Ӏехабенначарех ва хьо. فالمغبون, из Ӏехавеннар яхар фу яхилга да, Ӏаламнаха кица доаладаьд цун, масал доаладаьд, пример йоалаяьй. هو الذي, из ва из, باع شيئا بأقل من ثمنه, цун болча маьхал кӀезигагӀа болча маьхагӀа хӀама дехкар ва из. Масала, да ара латт сага машен. Из машен йохк саго. Миллион мах болаш йола машен да араваьнна, 200 тума ехк-ехка хьачувера, да, сона-м эцаш саг коравар, хьо сай машен ехкар аз. Фу аргда вай цунах? Делахь ма Ӏехавалар кхы, ма чӀоагӀа ше Ӏехавайтар аргдий вай? Аргда. فالمعنى, цун маӀан фуд аьлча, вайна Дала енна йолаш йола ха, хӀанз вайна енна ха, таханара ди дарий, из вай вӀашагӀкхийтта, ахча вӀашагӀтеха, дукхача ахчах е ди цӀаькха хьадоагӀаргдолаш эсаларгдарий вайна? Эсаларгдац. Амма бакъда да ара латташ йола машен-м ахча вӀашагӀтеха юха эсаларгьяр вайна. ТӀаккха малагӀа да цу шиннех дукхагӀа мах болаш? Цхьаккха эсалургдоацаш, укх дунен тӀа мел дола рузкъа юха Ӏогулдеш, эсалургдоацаш, Ӏа дӀаухийташ дола хьа денош да дукхагӀа мах болаш, е Ӏа йохкаш йолаш йола хӀама я дукхагӀа мах болаш, е денош дукхагӀа мах болаш да. ТӀаккха иззал мах болаш дола ди, иззал мах болаш Дала шийна енна йолаш йола ха, саго пайда хьа а ца эцаш, из ха йоаеш хилча, Ӏехавенна веций из? Ӏехавенначарех ва из. Цудухьа кагийча наха къаьстта шоай ха йоа ма е, деша, бусалба дар деша, математика деша, кхыдолаш дола дешараш деша, масса долаш дола метташ, кхыча къаман метташ хар, географи, хими, физика, уж масса долаш дола Ӏиламаш ха дезаш да укх дунен чу шо дахе, тахан йисте даьнна шо дӀаарадаьлча наха юкъе, шоашта даха а, шоашта тика ела а, базар е а, цхьаккха хӀама де ца а ховш, наха бален бабба уж нах. ТӀаккха цар дукхагӀа дер фуд? Цхьа зуламан юкъе болх уж. Нахагара низагӀа хӀама даккха болх уж. Цу хӀамано ханнахьа цар дас-нанас цу шоай дезала ха йоа ца яйташ, дика хӀама хьа ца дайтар бахьанце, кхоана уж нах наха балийна боал. Ха йоа йиш яц, цу хана мах вай баь-баб боацаш, иззал боккха мах ба хана Дала оттабеш бар. فالوقت хам كنز ганз я из, ثمين дикагӀа йола, чӀоагӀа йола, хозагӀа йола ганз я из, لمن يستثمره цунах шийна пайда боаккхачунна. Из ха йий, время ха йий, ганз я из, клад я из сага енна. Хьона цунах пайда баккха кхо е, боккха пайда баккха йиш йолаш. ونعمة عظيمة доккха ниӀмат да из. لمن يحسن استخدامها قبل انقضائها из чакхъялалехь хьалха, из ха дӀаялалехь хьалха. Цунах шийна пайда баккха хайначоа йоккха ганз я из. Хана чухь ши шу, кхо шу Ӏооттаде, кхаь шера Къуръан дагахь Ӏомаде нах йисте боал. Амма бакъда цхьавар Дала хьакхелла деш хӀама доацаш, ловзаш леллашехь ха дӀаюхийт. Хайначоа пайда хьабаккха йоккха ганз яций из. Иштта кхыдола дешар дале а, кхыдола шийна хӀама Ӏомадар дале а, дӀаэтте саго ах шера, шера, бетта шийна дика хӀама Ӏомаду. Цхьаволчо Дала хьакхелла хӀама ца деш, вижа а волаш ха дӀаюхийт. فاليوم ди, тахан Дала вайна денна дола ер денош, 24 ساعة 24 сахьат да ер. وهو из ди, ضيف хьаьша ва хьона из. Ди хьахиларий, хьаьша ва из, سريع الرحيل сиха водаш вола хьаьша ва из. Саг волча хьачуэтта, сога ха яккха йиш яц, со сиха ваха везаш ва яха хьаьша сиха водий из. Из хьаьша мо болх ба хьона ди, керта хьахулаш дола ди, иштта сиха дода хьона из. Нагахь санна Ӏа цох пайда боаккхе, хьона пайдане долаш дода хьона из. وهو حامد لنا شاهد بالخير علينا عند ربنا. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа вайна тӀехьа тешал деш хургда из. ХӀанз тховсара вай ламазе хьадахкар. Тховсара вай къиямул-лайл юхадахкар. Вай тховсара юха Ӏуйра ламаза дахка аьттув боале, уж ханаш вайна тӀехьа тешал дергдолаш я-кх, Везан Даьла, тхона чухь Ӏибадата лаьттар ераш, Везан Даьла, укх чухь пайда ийцар ахар яхаш, хӀара ди а, бийса а кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа вайна тешал дергдолаш да. Цхьан Ӏалам саго йоах, أحد العلماء: ما من يوم, цхьа ди ма дац, ينشق فجره, Ӏуйре хьакхеташ, إلا وينادي, кхайкарал доагӀаш мара. Даьла оагӀорахьа кхайкарал доагӀа: يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, أنا, со, йоах динас, хьахулаш дола ди дий цо, خلق جديد, керда Дала хьакхелла халкъ да со, керда ди да со. وعلى عملك, Ӏа хьаяьча хьа Ӏамала тӀехьа شهيد, тешал дергдолаш да хьона со, فتزود مني, сох кхача белахь, сох хьайна пайда баккхалахь. Йоах цо дино адаманга: إذا مضيت, со дӀадахачул тӀехьагӀа, لا أعود إلى يوم القيامة, къематди даллалца кхы со юхадоагӀаргдац хьона, йоах цо. Тахан сох хьайна пайда баккхалахь, со дӀадоде, къемат шу даллалца кхы со юхадоагӀаргдац хьона, оал хӀара денас. Вайна хар да-кх, вай Ӏомадер да-кх. أن الوقت, ха йий, Дала вайна енна ха, هو رأس مال للإنسان, адамна Дала деннача рузкъан корта ба из, ха корта ба. فمهما كثر, хьона енна ха мел дукха яле а, فهو قليل, кӀезига я хьона из. Кхы а кхувргдар са-м, сога-м ха я яхар дий, из саг Ӏехавенна ва. Из бакъ дац. Хьона мел дукха ха енна яле а, 100 шера хьо вахаш вале а, ха кӀезига я хьона. ومهما طال, из ха мел яхъяьнна яле а, وهو قصير, лоацаргья хьона из. Цудухьа, فليغتنم كل امرئ وقته, хӀара къонахчо шийна кхаьчача ханах шийна пайда баккха хьажа веза. وهو مسؤول عنه, Дала цу ханах хоаттаргдолаш ва из. Вайна ха йий, иштта ютаргйолаш яц дагадехача беса. Вайга цу ханах Дала хоаттам бергба, Дала хоаттаргда вайга из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدما عبد، لا تزول قدما ابن آدم, йоах пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Адамах хьаваьннача саго ког Ӏоловзаргба ма бац يوم القيامة, къематдийнахьа. حتى يسأل, цунга хатталца, عن خمس, пхи хӀама хоаттаргда цунга. Хьал вайна фу хет эггара хьалха хоаттаргдар? Эггара хьалха вайга хоаттаргдар Дала къематдийнахьа фуд вайга? عن عمره, эггара хьалха Дала хоаттаргдар фуд? Хьона ха еннаяр дунен чу ваха. فيما أفناه, из ха сенгахьа йоайир Ӏа? МалагӀа пайда ийцар Ӏа цу ханах аьнна, эггара хьалха вайга хаьтта-хаьтта, из йисте даьлча мара ког Ӏоловзаргболаш бац вайга къематдийнахьа. ТӀаккха из ха йоае бокъо йий вай? وعن شبابه, зӀамсаг хиларах хоаттаргда шоллагӀа. Мича хьай зӀамсаг хилар, хьай дегӀа могаш хилар мича доадар Ӏа? Иштта Дала уж хӀамаш хоаттаргдолаш да, цудухьа вайна тӀехьа да вай ханаш лораяр, ханаш йоацаяр. Хьога мел дукха рузкъа дале а, мел хьо вӀаьхий вале а, сам пайдан да, хьо могаш воацаш, лораш хьога цхьа бутт баьлча вала веза аьлча. Дукха нах ба-кх рузкъан дай болаш, лораш, шера вахаргвац хьо, ах шера мара вахаргвац хьо аьнна. ТӀаккха цу рузкъанах, цу боахамах, цу машенах цо кхы пайда эцац. Цунна фу хул? Цунна дезар фу дар? Дунен чу ваха ха яр цунна езар. Цудухьа хьога мел долаш долча рузкъан корта фуб? Хьона Дала енна ха я хьона, йоах. ХӀара саго, лоацца аргда вай хӀанз чакхдоалаш, хӀара саго, укх чу мел вахачо ший-ший дегӀага хоатталда: هل يقدر الوقت, сайна еннача хана аз боарам лелабой? Ха дагадехача беса йовжа са, е цхьа боарам баьккха, расписани, кхоана фу дергда, дийнахьа фу дергда, Ӏуйрийна фу дергда, сарахьа фу дергда аьнна, сай кхоана де дезаш дола хӀама лаьрхӀа боарам баьккха ва со, е дагадехача сайна леладеш ха йоаеш ва со? ХӀара саго хаттал ший-шийга. ويحرص على اغتنامه واستثماره, малагӀа пайда боаккхаш ва со? Аьнна, хӀара саго ший дегӀага хоатта-хоатташ, Дала шийна еннача ханах пайда эца хьажа веза массавола саг. Ӏаламнаха хьехаду: الناس, адам, йоах, адам, يفكرون دائما, адам уйла еш да хьона, كيف يقضون أوقاتكم, ханаш чакх мишта йоаккхаргья, ха дӀа мишта хьоргьяр яхаш, адамо уйла ю хьона, йоах, ха дӀа мишта хьоргьяр яхаш. Амма бакъда, لكن العقلاء, хьаькъал долаш бола нах, يفكرون دائما, уйла ю хьона, كيف يستثمرونها, ханах пайда мишта боаккхаргбар. Дукхаза вайна хьахезад-кх, кӀезига вешта ха дӀагӀоргйолаш, Ӏоховшаргда вай, деларгда вай яхаш. Наха оалаш да хьона из, йоах. Амма бакъда хьаькъал долчар фу оал? Цу ханах пайда мишта боаккхаргбар вай, оал. Ха деш хӀама доацаш, ха йоаечул гӀоле еций вайна Къуръан дийшача, Даьла хьоахавича, наха юкъе маслахьате дола дош аьлча. Цудухьа вайна тӀехьа да Дала вайна даь дика, ханаца даь дика доаца а деш, цу хӀаманца вайна пайда эца хьажар. Дала ший беркат долда вайна, вай ханашка Дала беркат долда вайна, Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна.